a chroeso i'r canllaw fideo hon. Os hoffech chi wybod lle allech chi ymlacio, astudio neu dal lan dy ffrindiau ar campws, ewch draw i wefan My Uni. Hynny yw myuni.swansea.ac.uk. Scrolliwch chi lawr y dudalen ac ar y chwith welwch y link lleoedd astudio anffurfiol. Ar y tudalen hon, welwch ein bod wedi gwahanu'r ardaloedd i'r ddau campws. Er hyn, pa bynnag campws rydych yn ei astudio arni, mae croeso i chi ddefnyddio'r ardaloedd ar y ddau campws. Awn ni edrych yn gyntaf ar yr ardaloedd ar campws y bai. Ar y tudalen hwn, mae yna rhestr llawn ardaloedd ar gael i chi. Fel y gallwch chi ei weld, mae yna nifer ar gael. Yn gyntaf, mae gennynt corridorau'r ysgol reolaeth. Mae hyn yn ardal really croesawgar a llachar i chi. Mae yna ystod o eisteddleoedd gan gynnwys soffas, desgiau a gragleoedd neu godennau. Mae'r ardal yma ar gael o 8 y bore i 8 y nos bob dydd o'r wythnos ac does dim angen bwcio. Awn ni nesaf i atrium y coleg. Mae hyn yn sicr y lle i fynd os rydych chi'n caru coffi am fod costa wedi ei leoli yma. Eto, mae'r ardal yma yn un llachar a croesawgar gyda ystod o eisteddleoedd ar gael, gan gynnwys desgiau, byrddiau a soffas. Mae hi ar agor o 8 y bore tan 8 y nos, dydd Llun i ddydd Gwener, ac eto does dim angen bwcio. Os ydych chi ar ôl ychydig o fwyd, rydym yn awgrymu mynd draw i'r Social Hideaway, neu'r Cyfan Cymdeithasol Abertawe. Mae hi'n ardal gwych i ddal lan gyda ffrindiau, cael ychydig o fwyd a gwneud ychydig o astudio. Mae hi'n ystafell llachar iawn ac mae ar agor o 8 y bore i 8 y nos, o ddydd Llun i ddydd Sadwrn, ac o 9 y bore i 9 y prynhawn bob dydd Sul. Os cyfrifiadur yw'r peth rydych chi'n chwilio amdani, mae yna nifer o labordau ar gael. Edrychwn ar y labordau PC sydd ar gael yn yr Ysgol Reolaeth. Mae'r ardal yma ar gael y tu allan i prif oriau yn unig. Mae yna nifer o gyfrifiaduron i chi ddefnyddio. Yr oriau yma yw 6 tan 9 y nos o ddydd Llun i ddydd Gwener, a 8 y bore tan 9 y nos ar y penwythnosau. Does dim angen bwcio. Nawr, awn ni draw i edrych ar yr ardaloedd ar gael ar campws Singleton. Yn gyntaf, awn ni draw i Harbour Fulton, un o'r ardaloedd newydd ar campws Singleton. Yn yr hen refectory ar llawr gyntaf tu Fulton, byddwch chi'n ffeindio'r harbwr. Ardal really llachar a chroesawgar, llawn ardaloedd i eistedd, am fwyd, soffas a desgiau, fel bod rhywbeth yna i bawb. Mae'n lle gwych i ddal lan dy ffrindiau, bwyta a studio, yn mae yn dod yn brysur ar rhai adegau. Yn symud ymlaen, edrychwn ar creu Taliesin, sydd wedi ei leoli ar llawr gwaelod y Taliesin. Mae hi'n ardal mawr, llawn desgiau a soffas. Mae'n ardal gwych i astudio, dal lan dy ffrindiau, ac os rydych chi'n llwglyd, mae yna peiriannau gwerthu gyda byrbrydau ar gael. Does dim angen bwcio'r prif ardal yn yr adeilad, ond mae yna pods ar gael i bwcio os mae diddordeb gennych. Mae'r ardal ar gael o 9 y bore tan 10 y nos, o ddydd Llun i ddydd Gwener, a 9 y bore tan 5 y nos ar y penwythnosau. I orffen, awn ni edrych ar derbynfa Cyrhardi. Mae'r ardal yma yn llai o faint, ond yn lle cyfforddus i chi cwrdd â ffrindiau a studio a cael ychydig o amser tawel. Mae'r ardal ar gael bob dydd yr wythnos o 8 y bore tan 9 y nos. A dyna fe. Gobeithio wneich bod wedi mwynhau'r canllaw yma.
Ewch draw i'n tudalennau gwe am fwy o wybodaeth.